عسلامة مسيو زياد جيجا. والساعة أول حاجة نحب نقول لك توت مي فيليسيتاسيون بيان سور الكلاب الكل لي موديل الجدد 216 و 619. باش نبداو نحكيو من الاول بالكل شكون سي زياد جيجا، وين تولد وين عاش. نحبوك تحكي لنا على لا في دادوليسونس نتاعك، نحبوا نعرفوا اسكو انتربرونور اي كيكان دو سبيسيال. نجاوبك توا ديريكت معناتها انا الساعة تولدت في عام 81 في تونس، وكبرت في برشا بلايص ومشيت في برشا ديزيكول. كبرت ساعة في الحمامات، اوكي، دارنا بابا وكل مولود جدي وكل دارنا نسكنوا في الحمامات. قريت في نابل، قريت في المرسى، قريت زاده في جزيرة في الكاغايب اسمها سان مارتان، و كاو بدلت 5 ولا 6 مرات من ليزيكول. بون قصة طويلة راهو معناتها ما نعرفش تحبني نقول لك، مي جيتي ليكول فرونسيز. باغ كونتر انا كنت صغير كنت في المكتب، مشيت حتى الكتاب ومن بعديك قريت في المكتب ليكول فرونسيز. دونك عندي ثقافة تختلف، انا تونسي 100%، اما عندي ثقافة تختلف شوية خاطر جوستومون سافرت ومشيت شوية ليكول فرونسيز هذه وقريت لبرا زاده. الحقيقة ما كنتش نحب القراية، باش نقول لك الحقيقة، معناتها مانيش مغروم، ما نجمش نقعد في هكا سوايع نسمع في عباد شو يقولوا لك اش لازمك تعمل في الدنيا وكذا. دونك فوالا لادوليسونس نتاعي كنت معناتها تلميذ عادي، اوكي، ديما ننجح ب 10 11 12 دو موين، وتلميذ عادي الحقيقة معناتها. مي ديما نخمم على الخدمة، كيفاش نجم كومون معناتها اكزيستي في المجتمع هذا. خاطر كي تبدا في المكتب ولا حتى كون تو اي على لونيفرسيتي تو فوا دي سانتين دو جون كيفك انت، وديما تقول كيفاش انا باش نختلف معناتها في حياتي المهنيه، كيفاش نجم نعمل حاجه كي مو ديفيرونسي دي زوتر، مي غير نبدا في فرد مول. خاطر كلنا عندنا اون اي تو سبيسيال. انت قلت لي كيس كي رون سبيسيال ان انتربرونور في حسيب la deuxième partie نتاع الكيستيون نتاعك. un entrepreneur c'est pas quelqu'un de spécial, c'est on est tous spéciaux. اما فما بيئة وين انت تكبر فيها، que ça soit ta famille صحابك ولا قرايتك، فما un environnement qui te permet d'exprimer la spécialité نتاعك. on est tous différents, mais كيفاش faire partie d'un moule et dans ce moule être un peu plus différent. هذا يعني البصمة نتاعك في خدمتك، في قرايتك، في المجتمع. كلنا عندنا البصمة نتاعنا ولازمها il faut l'exprimer. C'est ça un être humain. Un être humain, on veut tous être différents. Quand on dit notre identité الشخصية نتاعنا c'est très important. فماش واحد يقول لك أنا نحب نبدأ كيما الناس الكل، c'est très rare. يحب il se conforme يبدأ كيما الناس الكل باش يبدأ يحس روحه pas rejeté par le groupe ou par les gens ou par l'ostève نتاعو ولا par sa famille, et en même temps يحب يوري اللي هو عنده sa personnalité. Donc on est tous spécial, sauf que فما des gens qui ont le courage d'exprimer la personnalité نتاعهم, la différence نتاعهم, ok, la spécialité نتاعهم, et d'autres qui n'ont pas eu le courage de le faire. فهمت؟ Donc un entrepreneur n'est pas quelqu'un de spécial. Voilà, il est comme tout le monde, c'est juste qu'il a eu la chance de pouvoir exprimer sa spécialité. بالحديث على القرايه وبالحديث على الباركور نتاعك، اول حاجه نلاحظوها معناها اللي انت كنت في ليكول اوتوريير دو لوزان ومن بعد نشوفوك في الدومين اوتوموبيل. نجمش تفسر لنا كيفاش صارت الترانزيسيون هذه معناتها، شنو هي الحاجات اللي خلاتك تبعد على دومين قرايتك؟ اوكي، ça j'ai fait l'école hôtelière de Lausanne خاطر كانت فرصه ليا. ou à l'époque le tourisme c'était quelque chose de مهمة برشا في تونس en pleine croissance وكل. هذا نحكي لك في الميليو des années 2000 2005 2004 2005 2006. وقلت لازمني نضمن مستقبلي، اوكي، se conformer. c'est ça que je te disais مقبليك، être conforme. نضمن مستقبلي، نعمل حاجة ما تعجبنيش برشا اما je vais être sûr d'avoir un métier في بلادي.
خاطر حبيت ديما نخدم في تونس انا ونحب تونس ونحب بلادي ونحب نكون روحي في بلادي مش في بلاد اخرى. Donc, quand je fais l'école hôtelière, mais l'école hôtelière c'est une école de management. Ok? في كل مشروع il faut في كل مشروع خاصة كي تبدا انت صاحب المشروع ولا صاحب المؤسسة il faut gérer des gens. Et la chose la plus importante c'est les soft skills. Savoir travailler en équipe, savoir recruter les bonnes personnes et avoir bien sûr des notions de comptabilité, de marketing, etc. وخاصة donc هذوما اللي حكيته لك هذوما الكل تعلمهم à l'école hôtelière. C'est une école de management hôtelier. L'école hôtelière اللي تعلمك حاجة اللي ممكن باش تتعلمها dans les écoles de commerce, que ce soit les grandes écoles de commerce ولا d'ingénieurs, تعلمك الواقع. اش معناتها؟ nettoyer les toilettes, passer l'aspirateur. هذوما حاجات صغار اللي تعلموك التواضع. معناتها on est tous pareils, même si tu gères un hôtel où il y a 1000 employés et qui fait 200 millions d'euros de chiffre d'affaires, لازمك تتعلم تتنظف les toilettes وتعلم الطيب وتعلم تقص 20,000 كيلو طماطم باش تفهم الخدامة والعباد اللي يخدموا معاك والعباد اللي انت باش تشغلهم تفهم خدمتهم وتفهم الوضع متاعهم pour pouvoir mieux les gérer, mieux les conseiller. هذه الثقافة هذه والمنتاليتي هذه tu la mets dans tous les business. C'est partout pareil. هذه la première réponse. La deuxième réponse, quand tu te retrouves dans le domaine de l'automobile, comme tous les enfants et tous les garçons, j'étais passionné de voitures depuis que je suis petit, de voitures, de motos, tout ce qui est mécanique, tout ce qui avance. كي كنت صغير كنت نبربش ونفرك ونمشي عند les mécaniciens, donc كنت مغروم. Mais le غرام معناتها c'est pas sûr qu'il te ramène un métier. Donc j'ai fait l'école hôtelière, j'ai appris beaucoup de choses. جيت باش نعمل مشروع في l'hôtellerie. ومن بعديك قابلت un ancien constructeur qui كملت قرايتي اللي يفسر لي que c'était possible de devenir معناتها fabricant automobile avec des petits moyens et grandir petit à petit. Donc j'ai pris ce que j'ai appris en soft skills en management de l'hôtellerie, j'ai pris ma passion خاطر جاتني فرصة et j'ai créé Walliscar avec mon frère. Voilà, c'est comme ça. C'est la passion avec le côté management hôtelier اللي يعلمك برشا حاجات pour la gestion d'équipe et la gestion de projet. الكيستيون هنا اسكو الباسيون ولا غرام بالدومين ولا باي حاجه تحبها انت suffisant pour les jeunes معناتها انهم يكونوا des entrepreneurs. Être entrepreneur c'est une mentalité. Mais اللي عمري 19 ans كي كنت نعمل des stages فهمت انا بكري que je préférais être indépendant ou avoir mon propre projet مشروع نتاعي وحدي gagner moins وحدي mais être indépendant que gagner beaucoup وعندي معناتها un boss ولا عندي شكون يحكم فيا ولا يقول لي لازمك تعمل هكا ولازم كذا. Donc c'est le choix de la liberté professionnelle mais sans garantie. D'accord? Sans garantie de revenus fixes, sans garantie de salaire, sans garantie de réussite. Donc l'entrepreneur, il aime le risque et le flou. اش معناتها le flou معناتها الضبابية حاجة معناتها ماهيش مستقرة ما تقلقوش. هذه هي ce qui différencie un entrepreneur des autres. Je dis pas que c'est bien ou pas bien راهو. خاطر توا tu vois que les entrepreneurs qui réussissent, il y en a plein qui réussissent pas. يقول لك نرجع نخدم على روحي وكاو. Donc c'était quoi ta question سامحني؟ Hey, voilà. Donc la passion, bien sûr que c'est suffisant. La passion, la passion ça ne veut pas dire habla voilà واحد مهبول il fait n'importe quoi sans calculer. Tu peux être passionné et calculer. Tu peux être passionné de ta femme, de ta copine, voilà d'autres choses. Mais moi je خاطر باش نقول لك نحبك تنقز وريلي montre-moi que tu m'aimes نقز du deuxième étage ولا ما نعرفش اعمل حاجات خايبين ولا تعلم ما كنتش تكيف لازمك تتكيف pour m'aimer etc خاطرني نتكيف. Non, la passion c'est je t'aime mais je suis rationnel. C'est jamais la vraie vie n'est jamais noir ou blanc.
passion 100% ولا معناتها هبال. Non, tu peux aimer quelque chose mais être rationnel. في حدود كل شيء عنده حدود كل شيء معناتها y a des limites dans la vie. Donc tu es passionné et quand tu es passionné اللي تعلموا في عام avec passion لازمك 10 سنين في القرايه. quand tu تعرف انت كي تقرا une matière ما تعجبكش لازمك تقراها 200 مره باش تفهمها ولازمك بروف بارتيكولير ولازمك وكي حاجه تعجبك en 10 minutes tu fais ce que tu fais en 2 heures normalement. فهمت؟ Donc la passion ça te permet d'apprendre plus vite. Ça te permet de faire des choses mais غير ما تحسب. Tu aimes le processus اوكي كي تعمل حاجه وتحبها مش قاعد تحسب كان نجحت tant mieux كان ما نجحتش انت tu as aimé ce que tu as fait. D'accord? Donc c'est très important. Par contre, il faut quand même être pragmatique, ok? واقعي, et tu calcules, tu prends des risques calculés. D'accord? Donc oui, la passion, ça suffit, c'est 60%, et le reste, 40%, c'est la technicité, le know-how, le rationnel. Donc parfois, il faut plus de passion pour réussir que de technicité. تو معناتها فما برشا دي جون معناتها يقول لك معناتها موجود عندها الكريتير نتاع الباسيون موجود عندها المونتاليتي نتاع انتربرونور مي يقول لك مثلا ما عنديش لي مويان و لانفستيسمون نيسيسير بور لونسي معناتها البروجي نتاعي شنو تنجم تقول للعباد هذي؟ اغزر خاطر هو وقت يقول لك جي با لي مويان قاعد يشوف في النتيجه على فان يقول لك جي با لي مويان de tout commencer maintenant mais tu peux commencer مشروع اي مشروع peu importe حتى مقاول peu importe المشروع تنجم تبدا بامكانيات محدوده على الاخر اما على شرط ما لازمكش تحسب الوقت نتاعك وما لازمكش تكون مزروب وما لازمكش تفركس على نتيجه معناتها اليوم قبل الغدوه لا quand tu n'as pas l'argent c'est le temps qui compense l'argent. ايش معناتها؟ انت عندك مشروع وتعرف تستحق مثلا 100 مليون باش تخلط النتيجه بعد 6 شهور عام. كان ما عندكش 100 مليون تبدا تخدم وتحضر انت والنتيجه tu vas l'avoir dans 3-4 ans مش dans un an. انا كي بديت وليس هذا بديت 80 مليون راه حكايه فارغه فباش واحد يبدا مشروع ب 80 مليون باش يعمل سيارات مي تبدا 80 مليون تقدم في المشروع العباد ليكو سيستيم العباد اللي حبوك وعندهم ثقه فيك باش يجيدوا يشجعوك خاطر باش يشوفوا كو تو افونسي وكي انت تقدم اكثر فمع اكثر عباد يبداو عندهم ثقه فيك وفي المشروع نتاعك دونك باش يزيدوا يسلفوك ولا يدخلوا معاك في المشروع لازمك تشوف مشروع كبلوك كامل هكا هذا المشروع حاجتي ب 100 مليون ولا 200 مليون باش نسكروا لا اي مشروع اعطيني اي مثال انت تو نفصل لك كيفاش تبدا بامكانيات محدوده على الاخر دو مومون كو عندك لا سونتي الوقت suffisamment d'argent باش تنجم تتكلم بالتليفون وعندك فورفي انترنت وباش تتنقل باش تشوف عباد هذوك ça suffit à condition que انت bien sûr tu sais présenter عندك ثقة في روحك وفي المشروع نتاعك tu peux convaincre des gens فماش مشروع 100% وحدك وتبدا وحدك وتجي عندي فلوس وباش نبدا وحدي دايوغ ما تنجحش كان تبدا هكا خاطر il faut toujours être entouré de gens on peut pas tout faire tout seul et chaque étape où tu avances il y a ce qu'on appelle de levée de fonds عباد يحطوا اكثر فلوس معك من الاول ديما باش تبدا بامك بوك بخوك بصاحبك بشويه دي زيكونومي نتاعك. Donc tous les cas sont particuliers ça veut rien dire ما عنديش فلوس ما نجمش نبدا هذا كلام معناتها في المطلق اللي تحكي فيه فهمت ça dépend ce que tu veux faire. بون بحديثنا لهنا معناتها على الديفيكولتي وناخذ مثلا بار اكزومبل وليس كاش شنو اللي اهم لي ديفيكولتي اللي واجهتهم معناها في الكرياسيون نتاع الانتربريز نتاعك وكيفاش نجمت تتعداهم سيرتو؟ انظر اهم لي ديفيكولتي برشا حاجات كو سوا مع الاداره كو سوا مع العباد اللي معناتها يقولوا المشروع هذايا لي باريير بسيكولوجيك يقول لك نو سا فا با ريوسير دونك يفشلوك les barrières techniques, c'est compliqué. L'écosystème, معناتها العباد انا بديت عمري 24 سنه دونك لما تحكي avec des grands constructeurs الكل يقولوا هذا شكون هذا فرخ صغير قاعد يلعب معناتها فهمت. Donc la difficulté c'était tout هنا الحقيقه c'était tout. Mais ma plus grande qualité
c'est que je m'en foutais. C'était ma passion. Je m'en fous que je t'aurais parlé de المشروع هذايا وقت بديت 15 سنة التالي راك ضحكت. C'est sûr, كلكم راكم ضحكتوا. Mais je m'en fous. فهمت؟ علاش je m'en fous خاطر je sais où je veux aller, je sais ce que je vais faire et je réfléchis étape par étape. Bien sûr العباد يتمقعروا الكل. Donc voilà, les difficultés c'est tous les jours. اما انا مخي il est fait pour ne pas voir les difficultés, il est fait pour voir les opportunités وكيفاش نجم نقدم في كل مرحله. فهمت؟ معناتها تركيبه مخي هكا. Ça c'est un. Ou deuxièmement, انا عشت في بيئه positive. مش معناتها ça veut dire l'essentiel c'est d'essayer et de faire le mieux possible. C'est pas de réussir. Ça veut rien dire réussir. L'essentiel, c'est de donner le maximum. Tu donnes le maximum. Et on s'en fout que tu réussisses ou pas. Ça veut rien dire la réussite. Pour moi, je m'en fous. Je ne vois pas dénia noir ou blanc, نجاح فشل. C'est pas comme ça la vraie vie. خاطر احنا en fait كلنا تربينا اللي احنا صغار كل عام نجحت ولا فشلت. l'année نتاعك تعديت ولا ما تعديتش معناتها نجحت ولا فشلت. Mais la vraie vie, c'est pas نجحت ولا فشلت. C'est tous les jours عندك فرصة باش تتحسن ولا باش تفشل. تتحسن مش تفشل معناتها تتحسن شوية ولا باش تطيح شوية. Et finalement la vie c'est comme ça. تتحسن تطيح شوية etc. Il faut juste voir sur 10 ans وين وصلت خاطر فما les variations صغار هذم يعملوا هكا. Mais à la fin كنت هوني ولا وصلت هوني. ما لازمش فيك لي بيك في الديسانت هذيك تقول فشلت جو في اريتي بالعكس هذيك باش تعاود تطلعك. Donc la vie c'est comme ça. Toujours comme ça, la vraie vie. Tous les jours on a des opportunités pour tomber ou pour monter. L'essentiel c'est de construire sur ça. Et là je réfléchis comme ça. Il n'y a pas dans le film مشروع تقوم فما كان vraiment العباد اللي ماهمش واعيين بالكل اللي qui sont dans une pente طايحة هكا et ils se rendent pas compte. خاطر il y a toujours des signaux qui te disent راهو رد بالك قاعد توا tu es en train d'aller dans la mauvaise voie. خلي لك كلمة الختام شنو تنجم تنصح معناها؟ كلمة الختام les jeunes si vous êtes passionné de quelque chose فما حاجة تعجبكم انتم مقتنعين انتم مش أختك ولا أمك ولا أبوك il faut démarrer le plus tôt possible خاطر أهم حاجة في الدنيا مش الفلوس الوقت. الفلوس تنجم تعمل كما قلت أنت بلوس أما الوقت ما تنجمش تعمل بلوس. الوقت c'est un actif maximum 100 ans عندك où tu dois faire tout ce que tu veux faire dedans. Alors que الفلوس اليوم تنجم تولي أكثر ولا أقل أما الوقت أنت كل مرة وتقدم il y en a moins. Tu es jeune, vous êtes jeune donc vous vous rendez pas compte. Mais la chose la plus importante c'est le temps. D'ailleurs quand tu as un salaire c'est un salaire par rapport au temps. Quand tu as 1000 dinars par mois c'est par mois avec du temps. فهمت؟ Donc عندك مشروع ابداه le plus vite خاطر باش تفشل de toute façon. À l'intérieur du projet فما فشل مش باش تفشل المشروع يفشل. Mais tu vas avoir des défis, تحديات, vaut mieux les avoir très jeunes. خاطر quand tu es jeune, tu es fort, tu as de l'énergie, tu n'as pas peur de perdre, à part réputation, أمك ولا أبوك ماهمش فرحانين, on s'en fout de ça. Mais tu dois commencer maintenant. تقرأ على روحك, mais tu commences maintenant. Pour à 30 ans, 35 ans, 40 ans réussir. Enfin, réussir كما قلنا, réussir معناتها تبدأ معناتها tu te développes. Ok? Merci beaucoup. مرحبا.